Autoridade lokál aldeia Bazar husu governu atu hadi'a estrada ne'ebé oras ne'e aat hela. Xefe aldeia Bazar, suku Sorukraik, munisípiu Ainaro hateten, governu tenke tau atensaun sériu ba problema estrada ne'ebé mak oras ne'e sira enfrenta. Autoridade lokál ne'e argumenta, situasaun ne'e difikulta populasaun sira hodi lori sira-nia produtu ba merkadu. Iha suku Sorukraik, i aldeia Bazar, nia preokupasaun, difikuldade ba komunidade mak ne'e. Haree ba dezenvolvimentu, ita haree hanesan estrada hirak ne'e, ne'e difikuldade boot. Tanba transporte atu bá mai, atu lori sasán ne'ebé mak ba merkadoria ne'e, ita haree bá mai estrada ne'e mak halo difikuldade liu. Depois moris ida komunidade nian agora ne'e, governu, ita bele dehan de'it governu mós nunka mais atu tau atensaun maka'as másimu boot ida ba komunidade ida-ne'e. Tanba buat hotu-hotu la'o ho dezenvolvimentu ita ko'alia barak ona, i oinsá ita harii governu tiha ona, dezenvolvimentu ida-ne'e mak halo enfrenta maka'as liu ba komunidade ne'e tanba saida. Komunidade nunka mais asesu di'ak, i atu hetan buat ruma hosi governu ne'e mak saida. Ida-ne'e halo perguntas boot ida ba ami autoridade lokál sira. José Rodolfo hatutan, durante ne'e husi nia parte hamutuk ho komunidade sira servisu hamutuk hodi aterru estrada, nune'e bele ajuda fasilita movimentu transporte públiku, hodi transporta sira-nia produtu ba merkadu. Lideransa komunitária ne'e hateten, antes ne'e governu haree no sukat ona estrada iha suku Sorukraik, maibé to'o oras ne'e seidauk realiza. Intenta beibeik. Ezemplu de'it hanesan dalan. Ne'e inisiativa rasik ami, lideransa ho komunidade mak prepara movimentu bá mai ne'e, ne'e liuhosi ami-nia polítika, ami-nia hanoin. La iha governu ida atu tau atensaun iha ne'e. Ko'alia no mós foin daudauk ne'e sira mai sukat, mas to'o agora rezultadu ami seidauk hatene no rona. Suku Sorukraik kompostu husi aldeia haat no oras ne'e daudaun sira utiliza de'it estrada ne'ebé konstrui iha tempu Indonézia nia ukun. Mateus Romário, Tomás Sarmento, GMN.